Bella giornata, risi lucriato, lo vidanetto scoppola priato, o gelo entra lo javot, si stagna, tencelo male, liscia la montagna, vesti e rigaccia vanno liberate, cavaggi scuosse, corrino le strade, le gregge, stretta la santa alleanza, senza pastori si inchino la panza, viecchi e picciotte cantano l'amore, tra le trazzere sbucciano i colori, torre cruciate sono di cianciane, cucinano li vanette, morì io u cane, grazie a tutti grazie a tutti